Ол хайдағ палалар, хайдартын олар? Палалар чӧрчелер сірер республиканская школа искусствозар, ойнапчалар хомыснаң, чатханнаң ойнапчалар, паза ансамбльға чӧрчелер. Ансамбль «Артыс» адалча, фольклорный ансамбль «Артыс». Палалар, Мында аймах пасха класстың палалары. Аха. Аймах пасха класстың палалар, ӱгретчілер, как сказать, ӱгретчілер пасха, Пасха-пасха ӱгретчілер, я? Пасха-пасха ӱгретчілер. Минің палаларым пар мында. Ольга Александровна Карачакованың палалары, анаң Мария Сергеевна Сартыкованың палалары мында. Ікі пала. Ну, кӧбізі минің палалары. Ну, пу чоохтирға кирек, пу хайда ӱгренчеткеннер палалар пу? Постары хайда ӱгренчелер? Ол городтағы палалар? А, чох, ол национальный гимназияда ӱгренчелер палалар. А сірернің пу школа искусствозы, ол республиканың ведомствозында тирге кирек, я? Я, зданиеде піс, хайди, зданиеде гимназияда, гимназияның зданиезі, піс анда турчабыс, школа. И гимназияның палалар пістерге чӧрчелер андар. Именно гимназияның палалар. Но сірернің репертуарда хайдағ сарыннар, нинҷе сарын прай ойнапчазар? О, ну, кӧп сарыннар, сарын, инструментальный произведениелер, например, Вячеслава Кученова, пістің пір сарыннар, «Ағбан суғ», ой, ниме, «Сыбыр чир», ансамбль «Ӱлгердің» репертуары кӧмес пар. Анаң Альфреда Бурнакова пар пістің, пірее ікі сарын. Анаң, Ам хайдағ сарын ойнапчалар? Тахпах. Но, сарын сарназа тахпах. Тахпахтар паза ойнапчабыс. Ниме? Сірер нинҷе чыл полды Мария Кирковнаға хада? Ӱзінҷі чыл. Нинҷе? Ӱзінҷі чыл. Ӱзінҷі чыл.